Raris rauh Hyang Kala. Duaning sampun mas, inggihan punika sané pinaka arin Ida Batara Kala. Ida Hyang Kumara raris rauh nangkil Ida Batara Kala. Nah. Ring Hyang Siwa nangkil. Inggihan punika tangkil wantah mrika ka swarga loka ayab. Nangkil ring ajin Idané, Ida Batara Siwa. Sané mangkin titiang tunas. Mamitang lugra titiang aji, napi kawinan titiang rauh nangkil? Duaning ni mangkin panamaya jagi tunas titiang. Iadikal tadah ingsun. Sané ayat tunas titiang, boya ja wénten tios adin titiangé Rare Kumara. Gumantin pacang tadah titiang aji. Wiréh emas tumpek wayang. Duaning titiang éling ring ngrenteh baos aji doké riin, sang-sang sapusi rugi. Sané mas ring tumpek wayang wenang titiang nadah. Nika kawinan titiang mangkin nunas adi. Ledang aji. Micayang maring titiang. Nika pamawinang banget titiang mapinunas ring pasuécan aji mangda ledang. Micayang yadi Rare Kumara, jagi tadah titiang. Hyang Siwa tan sida ngucap. Nang kang kapitengengang wiakti pih Déwa Ratu Agung. Mapalengek Ten ja sida mabaosan kadi anggan Ida Betara Siwa. Raris ngeka nayo singgih. Sakémaon rikalaning kemengan wiakti pikayun Ida Betara. Né mangkin metu raris pikayun Idané namtamang naya wiwéka. Adin cening cenik pesan. Uduh cening, cening bagus putran ajiné déwa. Sing nyén ada lempas tekéning atur déwa, dé nak mula saja cening. Sakéwala jani pikayunin tuadin déwané nak nu cenik, tur maning nu brig adin déwané. 15 warsa. Né rauh. Sakéwala, da nyén déwa sumanangsaya, duaning bapa sing ja lempas tekéning semaya. Antos buin 15 tiban né teka cening. Ditu mara luung tadah. Nah, yén pét pradé rauh suba 15 tiban nyén cening pastika ban bapa. Tuadin déwané Rare Kumara, sinah suba ya tumbuh. Mara sedeng melah pesan nyén tadah I Déwa. Hyang Kali ngiringang baos Hyang Siwa. Déwa Ratu Agung. Angut-angut Ida Betara Kala, cihna bakti tur maring ngiringang sapawacanan Ida Betara Siwa.